taiao Ame o le la ua punitia po I koao E sa umadua fa asusu I lawa lao Sa se umata la uao E dio fo I Samoa fai o na taiao E amatanga o le asofa a popo o le olanga E tae au nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana E so ti tau fau le sua malie o le vine ula Papaunga o le lupe lunga o le moso oi pula E langa ali ua kua ina mai lona manongi E aso ua foa ina ile Samoa moni E tio fo I Samoa fai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le tae au nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana E sao le tae awa mo mali e I maunga E asofo na valo ia I mawhawhauna E inga ua whaako I atui le matai Tangata soifua ua oli oli ma whaapetai Betio o I Samoa fai o na taiao Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Ya, o te tue whatalo whatu Samoa le nei vaenga o le aso tofi. Le aso se furu mareiva o le masina o te sema. Ya, lana ngaruenga malana o nanga whaiwhaiwhea pa au. Ya, whamaru atu e li whatonu ina I re tatu po kalamia na po. Ya, sa whai ia isi po kalamia sia matu fontanga sia matu kalesia. Ia ua umane ua wada fiafi ia ule whaiai o na whatonu ina. Ai o lea, ia le futatu tu e whailoa. Sangi fia tatu te pene awe whaporo man whasangi ilo tatu matai. Ia au alavala na tausinga I le mawai le ngata I le nai tūlangi po whelawan me oro e mafuta ia manopia iai. Ia tatonu ngā e le atua I ina. Mele le le atua le tatu te tatonu iai. E ina, e nei, e o, e I le taimi e tasi. Tasi le nā mea tatonu I le tata kevisi ano. O le atua e iso se mea. E oe. O le Israelu. I Samoa e Aukilani po whelava I le taimi e tasi. O lono winga. O ina ai le mwhaila sa tani ngā iei o ngā whapena. A whapeole I le potune sa tani e le uifale le fale le fale. E pi whapena o le se senga na mea I le ola su e o I lato. Sa ilia le winga ma le mea moni
e winga i lo tātou atua le ua whai mātua talitonu ia le tangata Kirisiano. Whaftaila i le atua, o lea ua taitai mailo soifua ma lo ola, toe a mai fo i le nei aso tāua, o le aso slona se fulu maleiva, toe ono aso, ono tātou pa ilo lea i le aso taupoina, ia po le aso ua taua o le aso Kirisimasi, ia pe u le ua tātou ngangana ai o le aso soifua, wha manatu nai ia le aso soifua o lo tātou mataisili. Melea, ia le taritonunga, ia o lo o solonga le lei mea umai leanga le lei whasoa o tātou atua, ia e mafuai o na toe teitai mai, wa ana le ai ia le na, mea monia, ia e tānu mai a tātou i mea e vai ai le tangata, ia ma mea e mamafa le loto le tangata, ia ai mai se foi. O winga o le lalolangi o lo whiangai mai tātou i le teminei. E le o le whiangai tātou ma au tau o i la le tino. Au tātou whiangai ma a upenga le fili. O nganga leanga. Mea na o lo whiangai ma tātou i le vai teimili nei, le vai tau nei. Ia le sa tonunga, ia po le alawa to inga mea o mai i le soifua ma le ola. E le whaititi ai, lo tātou a mata i o e fesili lo tātou matai, o lona nganga pa ia, ua whai mo tātou fesoasoa ni sili. Po whea lavalal mea tātou teo iai, e le mwhai ana tua atangata i alu, e le mwhai ana tua e po awhi au whea ngai matangata, e le mwhai ana tātou, aisia mea tonulana ua ta ua, pelo loa malo marosi, le whaalangolango oe i le, ia, wa o le talamoni ana o te whaia au ia teau. Pe awa pe, awa ua fia fo ini taimi. Ta te tae au le selo tue whaia. Ia oe. E le whape selo tala le whaia tu. Ia pe alu atu fo ia I pe latu mole e le whale, e latu mole, pau anu me fia pai, me ai, e alu roa. E au noa masisi I whaftai ia e le atua, I nei I lana tausinga, I nei le aso atoa, o lana foa I la le tino, e mo te le ia o te lo taimi. A o tātou uma. Lea e ia sese whawhia mi o tonu soifuanga ma le ola. A o sasi. Pa ua leo me o le musu ane e au tafa. Ia mai wha mangalo ua le manatu atu foi. A le me sili la on tau. Pe au tātou manatu le mele tātou te wha manatu ina I tausanga uma. Pei o le mea o le tu uma I lunga e I la tūna tu whatasia le kanona ma tu whatasia tusi o tusi pa ia. Pei o lea lava ua nga I le taimi o le whai unga o le tausanga I tau a lunga I ai le soifua ma lo wola a tiae. Io lona winga. Tātou te sāwa vali lava I le amatanga ma le tausanga le whesuia ingo le tau. Ai tau a lunga lava le sāwa linga oe maa uma tātou uma. I taimi o a taimi. O taimi e wha manatu atu I a te oe mau le taulanga e tasi ai afe. Na ta pena ina lo tātou matai. E ila le vai tau nei. So e te taulanga tātou whawhitaia. I la tau urua I tangata. Na la tau ta pena ina ma tu whaatasia. Tusi tusinga. Wa nei tusi mai paula au. O tusi ta ai. Lela o mai I la tu. E lese ngā ruenga la I titi. Mena o te ofo ia I la tau fo le peye e o maisa I li whamei le te tau le whetau le upu le whetau le ang. Te tau anga I me tau le appreciations ia I la tau. Na la tau mua I tu whaatasia le kanona. La tau tu whaatasia ia tusi o tusi pa ia. Lea ua sapi ai lo tangata Kirisiano ia malo ufo I tangata. E leo winga fia na Christmas ia te oe mau. So ia tatu te whamasino pe po a la Christmas po a me o longo tangitangi po a te unga I le asa ili fo inamea o le sao le na o le aso whanau o tatu ali I le whata amilosanga o le economy o le tamao a inga o le lalangi. Ioe, e tau o tele. O le sao le nao Kirisimasi
Isia, langa e olo le aso Krismasi. Tatu te va aia le tumu fale oloa. Io e. E tumu tuale au whatau tumu tu ngā le io e. Na le au tiro wha malamama mata lo te atu I lo te atu o. Ia tasi ana me whatau au koi kiki so o me o le mall. Ia o neipi e o I mall si vai vai e a. Loke aku lea mea e umangi le aso ua foi fale. Pe tasi ase mea lo fan whatau. Io e ua ngā mulima uma ia o lo fale o lo. Loki ngā vai aku e lua se lau lima sefulu tau o ofu. Ngā penga se lau rea tu mai e whare o lo. Loke aku mea o vatu le tau. Mea nā tupu to I ngā taimini nei. To ngā aso nea o le toe ta pena I le last minute ia whātaunga o le Christmas. Le toe li maso. Va ai le pisi o whale o loa le i le taimini nei. Ia o ai sesi, o le si tangata na latua crap anu whale. Pone mea ia maua ia se mea lo whafuile. Ia, pei o winga maalie nā o le nei vai tau. Ia oi. Ai la tatu o. To e tas tatu pese. Ia, ma o ta penaina statu te talo. Ia na amatai fuile o tatu o unanga masani. Ia o le nei aso usi mena o whafunga. Aso to ono aso fia ngai male nei atu nu o matu ono no foi no matu to nu le aso to poina fa manatu ai le aso na e liutino tangata ai au ia me fa adia lo alofa I lau tangata na fai o vi inga lea pese o matu tu fa fitai tele e nei aso ma ona savalinga talo tamai ia e mafutaina lo loto I le nei aso ia e mai le to file mu mai le nganga fia ia e au mai ia tia o ngana o te tautalai ia manisi o mata o tala noina ia ia le mana o la fio ia fa pe fo fa fonga lo matu no o ita mai ma fai ia lo tangata mani o nga mola tu fili fa mania o eta mai ia fa fonga anga sa mo so staff how talo ai o le amataina alofa fa mangalo le au nanga I matu umalo I le toto pa io e ke risoro matu I ma fa amen ia o tenga lava o le Kirisimasi ia pe on tau fai atu le tala ia pa wale nei o le vaitaimi po le pese o le lotu ia po le pese a wolofa po le pese ia tatu wanga I vivi inga o le Kirisimasi I whaatino mai ia vaenga ia o le tatu tautua ma le au nanga aisea ia wapa waia
pauale nei o le a fo'i. O le masina, pauane le masina tātou te whaalongolongo ai ina i tala nei, tala o le whanau mai o Iesu. Ia ele ai, e se lau tala, e tele ai na launga ina, ia le teimi fo'i o le whanau mai o Iesu, so se teimi o le tausanga. A o pese ia. Pi pauai o pese pauane o le teimi o le tausanga, tātou te whaalongolongo ai. I pese i po vivi inga o le Krismasi, melea, ia awale aunga tā lau whaalongo. Awale aunga tā lau whaafonga. Ia pe a umala au nanga. Na au pese o le Krismasi, ia o te tai nātu. E tā ua tele, o na e se furu tasi masina. Ai na o le fia, e na o le tasi ale masina e whaatino nei le vaenga. Pe o le melana e tāwai, ia le on sai mai lau whaafonga. Ioi, on sai mai lau whaafonga i teimi e te tautua i nai tuai lau tō pa ia ma lau tō manu. Sa moa ile nei vaenga o le tautua ma le au nanga. No whaifu ia na po. O le ale so, not last night, the night before. The night before last night. Mali e ia so le. O le au te tau tala tunu i. Au wa ai atu i, whian wai mai ale mouse o le afu on computer. So le, control sa o menta. Nei wale no fom fa, yo ne nefu fa solo atua lau channel na. Si yo o ina, yo e. No loila ia lea. Ele mfa yale fili na, ele mfa yale fili o na se inofo le lei. E tau mawhai lava e whaaleang. Mea lalea, e leila se winga o aso fia i do tuso i fua mara wola. O lo tatou wola fe la mataia. Pi e le se mea le lei. Tatou tala noa i taimi o le Krismasi. Tatou tala noa fo i. Ai le mwhaintu o hai ia le mea o te tala noa i manga. Langa i, o lo te tonunga. O lo a mata i a te ia. Ina te au mai ai mawhauwhaunga le le i a te au. Ina te au mai ai le toa file mu lo roto. I o tau sila fia Samoa. O tiu te mga ruenga le mātou te whaia. I le whaingo fie. I sea, le anga e whitai ia i mātou. Ioe, ma mea o le so wā. O le so wā, o le so i fua. Ma le ola tau wha le anga o tangata. Ioe. So le mela na a mata ia whapela au nanga. Ioe. E tu sapo atala o loo le malusi anga. O loo wala au i le anganga e whesosoni a tau. Pau ana me te malusi ai. Seisi a mea. E na o mea nguki a mea. O le vai sila ni lautusi pa ia whaitau le luka. O le luka e tolu al whaipua iwa, whaipua sumatwha. Luka, evangelia luka, o lona mta upu e tolu, whaitau whaipua iwa. Ngā le lumi ma whai upu. A iso te mi ewa no whaitau e manino ai, whai malimanatu o tuore nei aso, o se langona whaanatinati. O se langona whaanatinati. A sense urgency. A sense urgency i lona whaperitaniaina. E pe leo tatou mei mai ia i le matau momua. Misi le lua tatou mei mai le tolu. O leo tala noa i ane i le mea fwere o le atua, o le ua tu le tafu e o la au. Kawe le whaitau ma. Pe o le ua amata na ta pena le atua ma sila mai. I mea ia le taimi o le whanau mai o le tātou whaola. Ia ma mea. E o foila i le fesili a Ioane ia i latu o lo latu talanoa. Le a le tu inga tangata i tātou. E tātou te manatu tātou te foa i me mo e matitiva. E pi o le anganga na o le nei vai tau. O le ala le me whawhiwhia o na whaatino ina le tanonga le a Ioane mai latu. E tasi ale upu te whaatau ina. O le repent. O le salamo.
faitau uma ia foi upu ia lima. E whaamatala i tātou. A o ta pena tu ta malo ma to il ta fu e o la au. Fa me e fe sili ia i loa i tangata soifua. La le me e te tau o no tatu. E o fo ila ia i la tō. Pe o me o amatan fa sa o winga maola o langa o tangata. E o fo ia la tō le au la fonga. Au ni i o tō fa sili tupe tangata i au tō waonga la fonga. Ao na o tupe tala whea unga. Male la fonga ua te tau, male taimi. Ai auare toi whaia lea mio o tō wao la fonga. O le whaasili o tupe a tangata. Ai maua ai le whaasilinga mō o tō. E le tala whea ngai tū maanga whapea. A le tangata soifua. I le vai tau le nei a o ta pena o e mau. I le pepe, i le o mai o le pepe fō. Tasina pe e whapena le vai anai foi upuia. Le ngata o le au tax collector. Ia tilo foi mon meo tangata i whea ngai o resi tangata mnisa. Tangata tele na mea. Le ale vai e tangata tele mea i le tangata. Ava ai atua e uti le whaasoa le ainga i le vai tau o kirisimasi. Ai la sanga whaia i whiale pioe. I le mwhaiana tu li atu sia tali i tua oi. Ta mo e avina i mea alofa ia mana i tamiti lai. Pei whapena winga e a fuala i le ale tapena. A o tū te maloa i le tafu e o la au. E va ai po whape i lo sui fuamalo uola. E mise fuala le vai tau le nei. Whawhewhea lan tapena tātou. Tasi e le tapenanga. Repent. Kala mō. Pau ale lo tātou a wala i le ola e whawawau. Aisia, langa e fui o tātou tātou te anga sala uma. Le ai masesi o tātou e sao sana mio. Sira mai fo ia mātou wanga o a mātou mea ilunga nei. O whela o whamatala tuai ia te utou, so mātou ola whaaleanganga. Pea tu whaalongo mai i le meo le ola whetui ai. Ai ola utala ia te oele atunu pele. Le mawhai ono tātou o ese, ma le reality o le ola soifua, ngata soifua. No matter what, we are still humans. O tātou o tangata soifua. Tātou o tangata ola. Iai le natura whaar tangata soifua e tinga. E tanga le winga o tangata soifua fia moe, e fia inu, e fia ai. La le o winga o le vai tau le nei. Le vai tau o le atua na sau the same process na e whanau mai e lo tina. Ma o whanau mai e lo tina. Na o ui mai le manawa o lo tina, na e ui mai le manawa o lo tina, iwa masina i le iwa o le manawa o lo tina, iwa masina o au i le manawa o lo tina. That's exactly the same process. Na ui mai ai le atua through Jesus Christ. Tua tatu e vivi i am tatu whaftai. Ele se atua fo le whape na ui mai i se mea matautia. Pe tatu te wa ai atu sa vali mai lunga o ao. Pe tatu tile ai. Tasile na mea tatu te tilo iai. O le atua sili lona ma fau. O lalo e ui ai. Lalo e mawai malo. Whawhena whaile tala. E le ngata i ne whanau le whale o manu. As sau, come to us through the same process. O le same process. Na tātou whana nau mai i manawa o tātou tina. Na tausi tātou i lima. O le tamā mare tina. Even though, ele i whapea o iai se mea tau o se momoe o le tamā mare tina i le pō through sex. Le i se mea whapea nā. O le tau tinonga le nā ale tuspa ia e ofo ai oe, e ofo ai au.
ai isa i linga mo tangata mae e ai si tatonunga le la usawa mo moele tua mane yo e tate fa e tete o te tala no i mea ia a o tatou tatonuina o le tua soifua na au maia lo na halo to tasi o Yesu Keriso le ye le ata le o tua ina ia ola le tangata sala e iai oe e iai au e iai tatou u malafa ia piona na vai se fengo fio o la wa matanga o tatou o nanga ile nei aso manuia tele le Christmas manuia le tau sanfo ia ile na vaenga o lau fa fonga anga Samoa ia alo fatu le tau tua male au nanga ia o le vaenga fo le o nanga Samoa no mata foi o falo longo ia ila to wo pa anga o lo au mai fa mai senga i o lato ainga i lungo le Facebook ma me uma fa pena ia le lava la tala va kisimasi e le o e sen mele o te tatun fo o le tatunga luenga fa mai se ama le tatunga luenga a vatu ia se fa mai senga ia ele fai e pe tar kisimasi pe 2 minute a tar tu san fo au le oti ia na tele fa vasenga ina ia tu langa fa pena melea ia usi mela fa fonga Samoa o le peselea mo mole tuelo fa anga o le tatu o nanga i lau fa fonga anga Samoa o ai lava o iai le vala au pa ia le tua tonu le li o fala inga wo mai masani o matua o fanau fa mai sele tua a lo fatu le tau tua mala o nanga si fonga o le taiafo Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild. Sleep in the heavenly peace. Sleep in the heavenly peace. Silent night, holy night. Shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Jesus, Lord, at thy birth. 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 si ufonga matango fie o sieri tonga fo ile a fatonga a Samoa le na manu malo ile ne fo ile ngole mea nili yo ia po I am em tongi
I mtongi o I mtangi ia la fo ile ngo le mele na malo ai American Idols le na malo siri ia pio sana pesena o le Krismasi lona sao fo ia I vi inga ma pesenga o le Krismasi e vavaoa le tatou atu nuu ma mea o loo a le tala fia I mai le lua o lua tolu anga I le lua o lua fa Ioe. Mati lua o lua fa. O le tala mana ia o lea e increase ia le GDP a lo tatou nuu po lon tamau ainga. Ioe. By 19.3% ia le sitia o le tamau ainga o lo tatou nuu. O se tala mana ia ioe tatou te amatai e se I tatou tau o ese ai ia ma mea masani ioe o le tui atu tui mai. O se tala fia sa moa le na mo le vavai fo I mansaili atu. Mana ia ioe le tatou te lea mana ia ai ia le o te whatalofa ia I latou mwhenu mawhata mai o Farosa Papali I talofa lava o Kapeneta le malu o lo mawhata mai ia whamania fo I le Krismasi Kapeneta. Whatalofa fo ia Erolini o Sefa malo whatalofa tu le tautua ma le au onanga tine iupuli ia malo ioe malo tine iupu ia whamania tu le Krismasi ma le tausang fau fei vili tama lo mawhata mai I Brisbane, Australia malo whaftai ia le feilo mai ia whatalofa fo I Tiresa ene ia whamania fo I Krismasi ma le tausang fau Nick Pula ia malo whaftai Andrew Ngawa malo le lo mafta mai I fia ka Andrew American Samoa ia malo o mai le tau ia tatu Samoa o mai tape nanga o le Krismasi ia tatu Samoa malo whaftai Andrew o le paleo ia sui fumania tu lepa fa per fatua manuia au onanga o le nei fiafi maftatu I nei I Wellington ia avea ia le nei tula e momoli atua ia lofanga ia mo le Krismasi ma le tausanga fou whaftai tele o le paleo fa pena fo I whamania atu le tausanga fou ma le Krismasi ia ti oe ma le ainga Juliana Smith o loo mai ma mafta mai I Vaiala Samoa ia no vinga pe o seteni o le plaki ani I Juliana ia alo fatu ia whamania atu le Krismasi le manga wha I Vaiala hafte tele o tau maloto malo talo fatu le pa malo lava le ono sa I faiva tiute o le nei fiafi lo maftatu I nei Greylin I New Zealand ia toe fo I Samoa I le vai so fo talo fatu tau maloto ia ia sia wo mai na olona ingoa olona sofa fule tau maloto to filau la o matai o mangele te le lopo olea pelea ia faftai le felo mai fasalaunua soifua manuia tulepa ia faftai alu fatu ia olena Virginia Danao ta lofa Virginia ia malore soifua manuia famnia tu a Sofia ia papena foi ia toso Aquino ioe fat mafutatu from Germany sia mani oka toso ia faminiatu o anga o Krismasi le natu nu toso ia faminiatu Krismasi ma tau sanfo ia te oe male ainga ia fa tete ina tunu ioe malo loto le lei manuel proclame alo fatu I Thailand loto pima oi foi le fa onga I Thailand pe sau e hau peling te u se la u ai po le ala me e no foi na tunu le masani no I utatu tangata ia fai malu o fai vale na tunu ioe e le to tele ni utatu tangata I le na tunu mania tele ia Sofia o fatar fo ia ngau le mali o kif se via sala o nau covid o masinga o lo mafutama I Seattle Washington malo faftai ia fauniatu
le Krismasi ma tau sang fou ma ke Rita Ioane ia le tua le nei aso whamanuia le tua mo le tautua i le nei aso whareile o lo mafta mai sila ma lo whaftai ma ke Rita ia whamania tu le tau sang fou ma le Krismasi e le tatu tautua ma le au nanga ri o Ainga Brown ta lofa ri o Ainga ia ia na whaftai lava le tautua atunu manuia le por kalame le nei afiafi mana tua e ka tikes na lau fionga le presidente ia malo whaftai pe pine neivi ia soifua manuia o lo maftatu i nei Brisbane i Australia malo whaftai Brisbane pe pine whafowina tani elu mafta mai papa toe toe i au kilani New Zealand whaftai tele whamani atu Christmas i matau sang fau Amelia whamoana ia whapena foi o le o paanga masani ale tatu tautua ia male au nanga o le ia ua tatu va ia Vanuatu le loa po le foi le tatu sala ua tupu ai nei mala ua o le sala ua uma nga o isa mo i le tsunami male misela ai le fiu lava ua o Christchurch i New Zealand South Island nga pingi fo i le lua o tastasi i le earthquake me kongu o lo o iai le street i le town e fai ma ia lena fai io e tau le lo atu di ua ia e lena rump sione ma ai Elizabeth lua fatu io e Jerry lau kama Jerry whaalongou ta lofa ma lo le io e ma lo tine upu se ngai fui la kosoaro ka vai ia ma lo whaftai faisi timu i Wellington Manuel Porcalame timu okay o matou nei le ua malulu pe no fai atu toe la Sofia ne toe lua aso official lo le winter po tau malulu ia i matou ona nafi ese vevela ona nei ia le la o toe fo i le malulu pe na ia na vai aso ato ma nei vai aso ia ai malo faftai o le lava o ia i leanga le fa so le tua ia i matou i le nei tu lalangi atalo foi la mua tasitoa talofa ia te oere tina ia uma ta longa sia whanau na e pisi ai nei tausanga ia malo whaftai o Tania Finau talofa tule epa Manuel Porcalame i le nei aso Manuel Christmas i mare tausang fou ia whapea ina fo Tania pe fo in whamaniatu tautua mana unanga ia te auto malava i oe i le nei aso Julie Lupes Canlen ui Griffey ia mana ia tele le lua o nanga tonu man ia o lewa i nei o lewa i Michigan State ia lewa toe mafuta mai ai pa anga fo i le tatu tautua Julie o afetia o mai California o mai California vatsa ticket i mea le ato Samoa e fai e le aso ruas fuman valu the 28th ia pe a umar Christmas vai aso le but the following week Julie pe mo so of no California ia taro fo i fua ili sope ia malo faftai moro tui fatalo fatu tui epa mai au kilani moro se pe ia o te tau tilo atu li suafa a mo so of no o te fia tala noe lau sunga i lunga o Porcalame i se taimi ia pe atu sai malo finangalo me ni me morio manuia tele ia le Porcalame and many Christmas to you and your family fafte tele menime fa pena foi mo to ia si uso ia tupa i ta vita so tongi fa talo fatu fa manuia tu Christmas ma tau sang fo ioe moro ia fa pena fo ia te o le anga le leifa so le tua ia manuia maua e o ia se vai aso fia o vai tau o tatu ta ua o aso fia fa manuia tu le Christmas i lau sunga tu le epa ma le ainga
whaaftai mo le porokalame, male au nanga, ia mo na yo tātou tangata sala lau solo i le laulangi atoa, whamania tele le tua, ia e maua pēr le soifua lau le lei, a wātiu te ia matou whinga o whenga iai, alo whaanga, ia mai le nei ainga i Melbourne, Australia. Whaatalo whatu, malo natu, pēnā fo'i, whamania atu le Krismasi ma le tausanga fōu, ia, sole, kau woki le mea kako, the Sulamai, na whaatalo whatu, the Faraimo family, whaatalo whatu i le porokalame o le Jesus is the Answer podcast. Okay, i lau sunga tu lepa, manuia e le porokalame alo whatu. Whamanuia te letu le Krismasi ma tausanga fau, the Faraimo family, ia whapena fo i penina tautua, mafta mai i New Zealand, i Wellington e New Zealand, whaatalo whatu fo i. Pepeli, io e ka maska pese uso o le Krismasi, io e i lunga o lau tautua i le atunuu, i pesenga tuai, e selo fia o vai tu ai fola mai au ki kala, la vole ka o le pensio, la vole ta o tatou pepe le la au pe le pensio, la vole ta. Mikulingi, sole. Ke fia mata e tāle la auna. Whaftai tele pepe ia le whelo e mai. Si lia tā vita, ia whamnit fo i le Krismasi ma le tausang fōu o lo mafta mai i Runcorn, Brisbane, i Ausitalia. Sula mai, Goss from Sydney, Australia, whaftai tele. Ia mei a Vito, Brisbane, Australia, o lo mafuta mai ai, taunu fo i ngā luanga ne aso. Whaftai tele mei, malo whaftai malo so fu manuia whamni atu Krismasi ma le tausang fōu. Ia ma le to atele o tātou au le pa i atu la u i te ole pa i atu. Ia ai le o misia i le whaitonga i oe Sofina ana kose whatalo whatu le tātou tautua ma le au nanga. Tele i o mta upuian o wa uma fo ino u avatua le tatu pesele fa mai senga ma uma ya e tasisi tala le o te manatu asi i o wa matatu ai ne mena na nelo wa matatu le meo le increase o le GDP po le gross diplomatic ale tatu nu o le fo i le tūlanga o lonta mao ainga. Le mo matala fia o ele o alu ilalo increase mai le lua fe le lua o lua tolu anga i le lua o lua fa ia fea uno tia ia mati lua o lua fa mati le amtanga to sanga le tatu fa inga pio li potino no vinga ele mo mai la se me mai ia mati apelila ia mo lesi apelila to sang fo pe o le ladies nga le te tilo ti ai o le GDP Samoa increased by 19.3%. Ia ele o le mesili le tatu te e tele na vava o le tatu la langi o lo tatu atunu ma le longa se mea e a nga isolo iai o ila tu e langolangoina le whainga malo o ila tu e langolangoina ia le isi tu le o lo o solo le ma fau mea o te fia a mata le upu le tau o le tu wai o fatu fo ilanga o lona nauna o le upu le o le tu wa inga na iai ia sia wo na ia whaia maila na i lunga o le mele whai mai whaafkaisua ia ai iai lo lea malea i lo tua inga o o le uputua ele tele i so ele tele ia
io le la utango tu watu dunga ia sila fora ia pe apo pe le povi pe ai tone sila to ia na ko menina o fai mai vanga umala ia ai fo le vanga le a le ta pipi te sila ni la tu comments na o fai mai lunga ia olena e matua le lope ia se taimi o nei tangata mo la tu matua anyway ia mo wata tu taimi io o le upu tua inga e le mawhai na e whai se upu tua inga ia po le ale se ufa palangi whetau i marita tu ufa moa na o le tua inga o lea accusation e tarwhenga i ele upu na accuse e le mawhai na e tua ia se tangata pe a whai e te loa ele i tam mawhai le tangata na e attack o e personally io ai o te mana o i te tango e tue whaalongolongo ia upor kalame mana utala na ave isi a wosia pe se upu foi pe o le te ote iai ai tango la tiro le upu le ote e tasi le foi tuo le ote o le alofa io o lo alofa iai no io no o so iai mo ote iai ia lava u e fai mai iai na tau whaleanga io na o so iai ia lava u e fai o ar whaleanga ina a o na pola na o nofo i lunga tele mata se telefoni ia wa fo i le la wa i telefoni a o big screen TV na mafa sanga io pili mana fo i la fo me se si a tau ni mea na o langa na o wata matai la na whaalinga na au mai ia ona o whaperolo o ke expecting ala mele moa wai o no fo mo mata na po mo whaanongolongo no ukango kaimi ukango taimi le umi o lana sau ma sona vai tele to te loa le ta'alonga ta'alo le uso lea pa wale meo te whaano noe fo lele o le leo ngā tasi o lona tāla i mai o lona soifua o oina mana mea e whai i tangata pa wana si mea te whaano noe te leai ma o wawa aila iai le aila le tutusa ma mawhau e le tutusa lo maola o oina e amata mai e tamu whai e fofola mai ia Samoa lona soifua a oina ai muri ane e sau ai tua lona soifua oina e sau ai mare tau mawhai le ase se senga ma tuile e pafole le toi ngana lea o lea o ia pito i poto le lalo langi a toa so sangat Samoa le ua whaatonu tama tai pāle mia io whaafonga fo ina ia lea lana uwhai atu uso lava ue fe me yei lau tau whaaleanga o tama tai pāle mia marika pisneta ma le malo a tō Samoa le ai ua te whaia le mea na naila e laa le mea e te leo iai ai va ai o le uso ua e anga ia i le mea fone how do you feel if my children turn their back on me because of this? How do you feel? How do you feel if my wife would file a divorce because of this? How do you feel? How do you feel? Pe afa pe mai lau e kalesia e ave ese utofi. Ona o lau tau whaaleanga. Whena whai atu ele vai fui o euso. Na utanga o te atu atu. Ole o te ale mele na avatu. Le ale me le ale foi tu o le o te. O le alofa.
Lale o te. Aua te toi whaia le mea na o lo whaaleanga o tangata i lau pokalami. Wa te tilo la ia te. A le o whai atu ia te oe. O a wha oe ai whaalongolongo lau whanau feita ma furi tua mai i le latou tama. Ona o lau ngaluanga leanga le o whai. O a wha oe e wha pe mai lo tō lua. O te mio tangtate te. E oe. O a wha oe e wha pe mai lau e ka le sia. Wa me wa e o iai. O e sila uso le mea. O e whaalongo mai o ua tua se mea personal ia te oe. E te whaai, lan me te leanga ia i tangata lea e whaitau mai nunga nei. Ia. A tu risina e whaia mai ia e. O e whaalongo o whaitua ma ta atu lo personal life. Lem whai e sia ke lero mawhauwhau. Pau ar mena o whai atu ati oe. So ese ma le whaaleanga o tangata. O le ale poto le te tau talai mai. O whea o whai elo poto. Ni upu leanga. Si tau whaaleanga. O le ote. Vai oe. Le te whami o te matua mai ati oe. E sila oi o fōringa ma uso. O pia o so utama. E oe. E vala i sini tatau sanga. Vala i sini tatau sanga. E oe. Pau leo lau whai atu. O lau tu ua lalo i ate oe. Tue sila toa. Ma ia e fina ngalo mali e. O leo wa au mai ale oka i ate au. O te whaato e se atu e ate. Se whauta lo le mawhauwhau. Oi oe. Oi la so ni fe mai. Vai oe. O lau time frame na wa mai ia o atu le whai. Don't wait until next week. Don't wait. I want it right now. I want it right now or tonight. O te mana o ia te oe. E tu ua e lunga watana. E te sila fia oe. Vai le mena wahal. Ula la tolu tau sanga. 3 years now. 3 years. Tau sanga lono tolu nei. Talu na whaaleanga mai ma whaafio. Te sila fia. Ele ngata na ti wheiminga lo ngoa. Lo tangata. Lo tamalianga. Ai ua e au maile me tau o lea. Tau whaafefe. Threat. O whela o ielo potom lo wata mai whai me sa ave lau me tau tulafono. E te malamalama i mea ewa e whaia. E te malamalama ua e threat tinga tangata. E le ngata i mea kau defamation ua e whaaleanga ina ti fame le tangata. Le whaua ina forma. A le whaua ngofo mwhai mai e kia au. Ia awane si ria mada vai aso ua vatu sau fatu. Ka fio lai sole. Ka fio lai sole. Ka nata. Lau le ta ua puro tulanga o ingo ainga mai ingo fioanga. Ka nata. Whaafafonga le lei mai. Whaafafonga le lei mai. Vai o le uso. O te le mana o te whaatali le vai aso lea. I want tonight. I want them. I want to see them picture tonight. Or even now. Ko wa elo lunga. Tua elo lunga. Aioe. E te malama i le ngā ruenga ale AI. O le alimeta o le AI. E te malama i ngā ruenga a masini whaona pone. Ia, tua elo ngata. Oi, a whapeni a tau whapipi ia lo unu mo whoringa. I would love to see them. Aioe. E te nofo ma threat se le tangata e te le mana mai. Uma le tau sanga i lua. O tau langi e le unungali i nai tonu e. Le moni mauta te tangata ia. E oe. Tu te mai tau tala pe pelo i lungon. E oe. O a wha oe, a wha rongo mai lau e ka le sia. Se vai me wai pai ai. O olo ke lau e ka le sia. O tangata o mau le ka le sia le e te rotu ai. Ala langa o tau valea le ka le sia ia te oe. E oe. Vai, o te musua, o te pai, o personal. E sea. O e whanau mai o mamuru atu se upu tau e se nga oi o lau suma. No. Te le mana o te oi mena e sea. Te le mana o langa e hurtai o rangona.
hurtai o langona. O te tonu la le tau o mele o whaitu. A lewa o challenge nga oe. Tu uro ilunga watana right now. Tu uro ilunga. Aua te afoi, te tau mawhai e mai le threat nga e te awa. O lewa no challenge nga le ngari nai. I fefo. A lewa wa sa mo oe. Ta sem te uloinga o tu talana e whai. O tu menga wha. Vios. A leo te whai e te auto. O e tu na eta. A whai o tangata tu la fono. Ia, a wa e runga wata. Wa ai oe. O TV le. Whape o marama o mata le lei i au facial expressions. Ile ki liva inga o lau fe au. Te loe. Na o I loa le lei o ka talo whai le usasole. Ioe. Vai le tero tangata I whai mei lato comments. I winga na e whaia. I mea na e whaia. E o I whawhine. Le ta me whawhine na e ane. O whetua na mea. Te le mana o te ngangana I mea na. Langa e tau vai ina I lo tangata. E pa wasi o whanau noanga. Vai. I never mentioned your wife. Never. O ke le mentioninga ni au whanau. Pe a whai wisa whanau. Ioe. Ke le mentioninga lava mea kau personal. Pa wala o lau behavior. O lau behavior. Hau ana mena o touchinga o lau behavior. Ioe. Aisia. Leanga foi e leanga lau behavior o lo whaitangata. Abai wa o ele tai o le tunu o faali I ai lau behavior le. Pa wana mea no pai. Anything else about you? Ioe. Kile mana o te pai mena. Kile mana o mena I loi o menga ka miki ioe. Ka fa soro le kile fu elengi I. Ioe. E le ta ia tua la le papa o lo ma fau. E le ta ia tu iai lo ma fau te le. Te le la. Ioe. Ai o wata ia o e mai ma e ora mai o ke fato ese atu ia oe. Oi. Se vai o foringa o te matua ma mau ia te oe. O lean mena te vai e te mini. Pulotu, kanata, tulou. Le la uto e wha manatu te ate oe. All this time, all these years, na e wha valeaina Samoa. All these years. Ke mi a koa len kule me le whātau sanga lima la. Wala, sila oe pulotu le levanga e wha valeaina le kungu. Olea, ole upu lena e whaongaina, o lau por kalame, e tū o ngā tatonu. E te tatonu oe, e leto Iese si e tatonu ina oe mea lea. Aisia, now you are showing your true colors. Ole alo true color. E te pepe loa le atunu. E te whavalea le whaalongo le atunu. E te tau whavalea I a Samoa. Ti ngā lawan whai atuere ai. E te whai mai oe tū o ngā tatonu lau por kalame. Wane. Vai. Pio na fai atu. O te le taalo le tino. Langa ana o taalo le tino. O le ala o te lau atua mei la lau mai o istangata. And I don't want to go there. I say, te le mele lunga I. Ia ilo. O te le threatinga foi oi a mena o le ave o tula fono. E pa wale me fai te ia wata nei. Tau nang mai. A vane ilunga. I would love to see them. Why? Now, it never happened. Yeah. Ele ma kele yo ma se kengi ma ko mo se utal ma kapu engiaka. Fa finga fa pena. Yeah. Ai alula au so fai tau me e fai tu tangata ia te o e mamori ma wola tangata ia o fa fine ia lo te o me tala. E fa tu sai o le mele le lo tam tam i lima le la titina.
e vai pula o tele fita wana mea anga isia paua fe sili uso le ale lo loto la waunga ni fai longa just a piece of paper po ni fai longa na e afu ai sa ili fan a faina e anga i tausanga tele na e ngai fe sili ngia la ma fofau isia nanga te fai mai e mai lo ma fofau o te mai e vai lo o te matua mau ia te oi I'm looking good e te fai mela o tau tala o te tau mole o lea o la nuanu e ama o la pronunciation e ama anyway ia e mali o te le whaato ese o te le whaato ese ia te oe aisea leanga i te vai mai te whaavalevalea mea ngā tangata whaavalevalea whai o le saumo mota la i maianga degrees e muri ane ta alo le tino i isata a lea wo whai atu a elofa a wartu ua le vai aso lea pi o lau taimilean whaangata me te au e silinga lo mal whai ngon vai aso lele i o tsau whatu e senga oi who the hell are you o in fatu te o fatu ese ia te a le wo fai atu le winga o le meta o fatu ese e te le fatu ese i se tangata e te tauna fatu ese il tama te parmia e te fona fatu ese ia te but I don't want that la mera ke fo ko se I don't need that from you fai pese i loa se e uki ai se kai mistangata na i loa le langa lo mena fai bueno ke le fia fai ko ke fa ko se mai ke la mera ke fa ko se mai fai o uso ka mala fa ko se mai wala o ese o tila mai le ese sengo ka presentation i lumo tangata le tila sila uma tangata i a turisi malona ili mai ngau mea ia te oe la me tele tali i a turisi fa fia na efe mila ave turisi ave la tu ave ia maumala tu ave famasioma fa fia na tau langi si tangata fe me olapi fa fia na faia mea na e o fo ia tu vasa sent fe me no avatu tusi e loia talo fai sole talo fai si o sosone vai memoa o tele fatu ese ia te oe ese e te pepelo o tele fefe ia wata na tau mitai mai leva na tau lagi le ngari le Australia o fia tu ai lunga ai loa o le tula fono American mele te fai lena fai mene tau fai si mafa o na fasalanga le mele threat mele tau fa matau te fola pa ele loa ai e si la fia me mo le la fa tua wa e tau o lo ainga la fa longo ma lo ainga i lau tau fa leanga na fai na fi o uso o to fa fine my children langa wa ta ua fa na o lo tolua se fa uta i te leo me wa e fai ai fai o kikeli na e a le investe na e sa o ia mea o tau fa alongo o tau ia lango ina ia to ina lo tulepa o tau fa alongo o tau o ngana mai te tai o la tunu ia o tau mea ni fai a mata mai a o tulepa o tau fa alongo o ngana te parimia o ngana le sui parimia o ngana le kapeneta o ngana la uli sanga fai i fesole sanga fai i fea ko le mafaufau leo fai atu si o solea ye eloa ele level ka o le mafaufau I'm telling you the truth right now
ana o talia o e tario e na vai le watu o ma me tante no I o ave lo suta ka ia ke o mena e fie tonu New Zealand. I hate it. I just don't want to go there. Nala o me mawai. Nala o me mawai me. O la o ngā ruenga. Preach le atunu. Preach le me taua. Le me tau mafofau. Faivo le mafofau. Yeah. Ina e se alo waru potua o ngā sa ili me o whailonga me whapena. A mai lona whailonga tau le awala e ola le mafofau. O fair liking o le menga. E sa mat whailonga. Nena. Sa urole ka upe ke wenu o TV ko ainga. Ai fa solo akol mo le ola le mafofau le ai se fai ai ola. Iwa. Kile yo a foi lo fai esto. Na kaunta mai au tu le epa fai me tu le epa. Por kala mele ni le Amerika le lopo fi me ko fa vale ai. I love it. O que vivia era não vivia. O lo le fa no me cha. Mas o que lo ko pole ai. E lo ko ka yu Samoa. O le sifi lo le angari ngi. Yo wala. O le ngangana le ke ngangana ai le kanata. O le ngangana tonu ale arto ingana. Lea ua launga tasia o mai lava o tō. Eo. A whai atu lala upo ka lame i au tō. O whaiva o le mawhauwhau. Learn from me. Eo. Ea. E ti ngāri tala. Ana o se tangata poto tu le epa. Mana tama i anu whaatala noa. E old school. Ana politics. And old. Get away from the media. Ora te whaini na por kalame. O whare me e vai atu o counter mai o e ere tama te pare mia. O sau i whia me whai mai na por kalame e counter ai lo kau wha valere ai. Ko ke mala malama i le mea tau le mawhauwhau o tau ia. O le manatu atu le epa o ia o lo na mawhauwhau ioe. Se kaiminga o ka kumwhele o langa melongo. Sia polo tele. Tele o ke muli al por kalame lea. Isia. Nga ia langa whaire por kalame lea. Ia whalongo la lea la whai tau alo mawhauwhau. E ala na whai mea ia. E tau ma whai e manuva le whalongo o tangata Samoa. Isia. Election. It's right here. Around the corner. Next year. Yeah. Pei o le ao le va ai tangata ia o tō por kalame. O le ala tō va ai le Samoa. Le ala tō sila i le mwhainga malo te mine. No, mai i fafo i whawhiloa i fans, whawhiloa i supporters. Fo i Samoa. Lan mena whai. O tau whaalongo i se leo. Mea ngai ka o kangaka i ei mawhauwhau ke kele mawhauwhau. Alan mea au koure whaingi lunga. Pisi solo i lunga ea. E ave upu kau whawalea. Observer. Wa wafo. Matua wafo i au tō ngā ruenga o lo whaia nei. Ewan. Fake pages. Ina. Lea se utilo tua ele mea lea. Severe shortage doctors. Leo tau tino. Ele minister. Male CEO. La tele i whaia. La tele i sainia. Se press release. Alan mena ufai. O mea oma e kake wha ai e kulo se new heading ale observer kake whai kau kua. Sole ka fio lai sole. Le ar me ufa pe umir ka kua kung male tato malo. Wa ai. Ia. Ele malo, ele tali mai tato malo. O matone. Langa matu te alo lofa il malo.
matutele tu auto ni vai matutele tali auto ni vai matutele tali auto ni vai tu le pa le la fa ya tu tala lau te fau den sa nei fa le nga mai no fa tu te fau tu mai lunga tai I want it tonight not later than tonight tu mai lunga la ka ko la ya o malelele ko sanga o fiu fa ya tu le ngali le langa the same thing me o manen fa le mai o ngali ai fa ya tu foi la utala fa maka ko kala ngi kele ko pole fo se me o afa o uso ni la ko kon I'm going to repeat myself o afa o how do you feel and my children turned their backs on me because of you how do you feel can you wear that shoe can you I hope it's so far now I hope it's so far now if not no wonder ngai ngo forma ka o le ngolo fanga bo ti va mi way o ye se va ai le me wa e o ye yuso e ke ata e la ku se hedi lungo ne o ti vosa o ko rua o me what do you think how do you feel se lo leanga sole ai e mali o te le fatto ese o fifa ya tua sa utala matu ya o te musu tu tuilo fatto fa pena te le fatto ese ya te oe ele o so tama ele o so pule ai te tauna fatto ese ile pale mio samo fa sa written fa sa avesa fatto ese written apology tauna avese tauna apologize sanga pale mio sa langa o tana fai ele I ua onga te pale mia le ainyo na fai longa vai te musu ke umil ile le la wo se mo uso le la wo se mo mo worke mi fo le kelem ta uputa ua ya le o te fita no ye nei lolo tara no pe ya ti oe mama wai temi o le ona mo ya ti oe ya anyways le la kaka ko besele o manala ia onga o wanga ina ia tatum ta upu nisi fo imta upu sili fo ta ua o ni ngalo ia ti oe samu o le lu ia le la u tilo le la telenga o mea o le o tali mai te mai pale mi o tali mai fai ngā malo I le tau whaaleanga o lo fai nei o iai sa tato ai o iai se por kalame e whapene o vala au mai le vala au mai sisi a tia ele vala au mai la auri ele vala au mai le pale mia ele vala au mea a whapea tu lepa fai ska kanuanga rungo o fia kanuanga no nei o te tari tonu foi e whapena uma o savea o turisi o asiata o la uso I Samoa mauma malupe matasila ia tasila le mea vai le tai o la ioe a utala fai atu ia o uso kanata pe a fua I tala ioe la ufa fola mai lo fala I Samoa
e ke fia kama i lunga o mea ia, i kia na koe lesi got nothing. E se whautala o ie. A leo e lotu mai a sine ita le a ka fe so le a loa i malo wha vale a kele so le. Aua te toe ta ua le upu tau o le tū o ngā te tonu from now on. Te i o mai le oti. Until then, aua. Aua ni toe wha longo utaringa o e ta ua le upu. O la upu o kalame tū o ngā te tonu. Lea ua sira fia ta mo ato. E wai loa sa mo ato. Uma le leila upu o kalame na po, uma na e wha le hanganga au, e wha asanga i le whainga malo. O ako me ko ke me whaali. O whawhia no whai atu i ate utou, o le waa ma le whas lau eka, o le ama le ama le. Wait your moment. What are you rushing for? Wa yeni wha mau ninga o mea. E koe pese, whapea unga le runga rila o e vai. Ane fo e so e pese le malanga o e foi. O mutpola i Hong Kong, po whea lava me na malanga iai. Walu nei la ta mai tai minisa ala tu te muri atu ia. E me whapea i utou. E me whapea i utou winga. Lean me whai atua tangata tō tasi tō teo filosofi ko wala filosofi. Ioi. Lean o le mea lea o lo whai nei. O le mea lea o lo whai nei i tangata ia. O lea. O le wala au atu i au tō por kala me. Va ile mta upule whapea. Va aile mele whapea. Va aile mele. Ioi. So obvious. Ai. Te le lo ele si o li o matope. O wele ai. E le matu te le feso o tai. Ma le whainga malo, minsta whai pule, no. Nei se teimi matu te pe whapea mai ai whapea o le mele, vai tu le mele o le whapea. Le ai ma se mea whapena. Ana ko mele o lo whaingai. Ko ke le mo moe le po. Eoi. Ko ke le mo moe e mawhau e ola ka vale le kingo. E mo ingi maka fuli o e vivingi a mo o la fiala. Aisea. E ala le mawhau i mea leanga. Dirty. Ka ingo i ngoe. Me ko ke fio mai a. Ko kae ko ke mai ko fio whaini malo. Ko pau whaini malo. Kara sa onga e waku ia uko. Ko ke le ko e pai. Langa le mori manga o le mori maule atunu. Le na watu le leia le official o whare mai. O tau i e whasala lau. Pei o le mena o te whaia. Ai loa kanga kai kuwa e lua kaonga ese. Ora koe e le mo o mia mo kaka me whape wha o ngā le malo. E whai ai ala ku ioe. Ai le o iai loto. E le alo lofa e pepelo. E alo lofa pepelo. Au kou loa e le maua e le whawhiwhi inga o kou porkalamen malo. Then leave. Kaonga ese. E ue ki halu koe ioe. E o fo ia mātou au whasala lau leo whatsa o e ruma. E loa o ngai ke whasala lau e whaia le whaiva leo ke whaiva. O ke whaia. Ai ke loa e leo maukuro mawhawhau i le whainga malo. Get away. Get your stuff and leave. Halu e tautua le hei tapipi. Au ku vailua. Au ko ke me ko ku nga kongo. Leanga o le whaitau uma o tau e la tunu. O au kou moment, o au tau tala, o au tau tanga, o mea uma tau te whaia. Le ima se me misi whaalonga o la tunu. So ia ko ke ola kau whaavalea o kou ia lau whasala. Whaalonga mai o uso ia ma ko ke ioe. E loa e le o e whekaui o e mala utala le whaiatu. Then don't worry about it. So se whaasala lau e loa
ia na tala te loa e ka fasalau le e se lo fifi ai ana a mata lo lana por kalame sau lo na lo te lo ia sui a tofia ia na yo and the very next day also me lunga observer tu singa le li upolea match le lei yo ma mena tala noa ia le uso a fasalau le nei heide yo ua le faia le malo le faamaliaina tatou i mea i le malo ka ko me i lo le faapea faku o kafa o fair le commitment ia ka ko ola pepelo faapea ola faalaka na uloa to te loa nai to ina len to fia nei ke le lo les ai no ko fia ngo fo se ko inga i le kau faleanga o ka ngaka sole ko u ko ma fo fonga o e le nga kusila u ari ko dunga la menga le faking o yo ma fo fonga ngai kongu kemer fongo si i runga ro lima ma yo e ko runga ka kala i kongu fongo tu sa peling ka upukan ngoinga e ka voice opinion ai ke la mole ko kongo fongo ai sau ke whakatkari ki sau ke adu whakatkari o ngā umu lunga ko por kala me lunga lekio. Wala sole. Ka ingo e sole. Ingo e sole. Me whapea i ko amio. Te sa moanga oko. O whapea o la inga whapea ko amio. O whai mau ko mausar ko mai ko pe pese mai lunga o pengat whailangi ma tau whaleanga i le malo. O ai oko. E ki ngā lava sole ngā waku. E mai whani ngā kou whai se milionga. Ngai at least ua tofu tu malo mani miliona. Ngā tupu mo se me whapenga. Ngā ie se me whapenga. O ngo sai mai. Sole. O ngo sai me o le lava e whasoso atu mea. E tusa o upun whai atu. Ana ko o kurkuri a puwhai mai whai atu le malo e a tufa tupe. Fifi, sole. So ie ko ke ola la ua lelo. Ai. Ie ko ke ola la ua lelo. La ko o kurkuri a puwhai. Ki ngā whai koe li whai ko se upa menga kufa. Tu te o e kam whai e wha se ma whauwhaungo tangata. E ka ingo e. Ai. Keimi uma e kaukala e kai o ka marolea. Ke loa. Ka fialu o whakaili. Ioi. Ke whai kaua le mawhauwhau kumu le pepelo. E kau whaaleanga, e kau whaavalea. Le ua e uma ngā followers ngi. O lana language, o ana anga, o lana pupula. E kau whaafefe. Ioi. Ka fio lai pe anga koe kū mai ka marolea. I'm telling you. O te leo se, leo ke whea ku. O lo ke oke aku. Ke lo kau whaleanga. Ioi. Ale me tu le ote, le foi tu le ote. O upo le lo fale fe tu le pa, ngata i lo ko fa valea i le ku. Ai. Ia le lauta ina tu lana. Le lauta ina tu le lana por kala me. Tu fa fonga le. Tu ile mai mo mai o le tanto o tonu o ile nei fiafi o le whapoponga nei o programe o le siapo lau tele maua le ava noa e tala no ai ma le tai o le vaenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata le HRPP le sunga tu la e pai ono Dr. Sailele Malia le ngoi. Whatalo watu ia ile whapoponga nei o le tanto programe lau whionga le tai le HRPP. Ia, o te
fatalo fatu ni ta fo fa malo si mai e le fa o vino ta proclame taluai e pu ka kai ya la fotuia te amata mea Lelei, salolo mato fisili mo le tau ina tu lo fionga. O le masani sa masani ai fai ungo tau sanga o le tasio event foi le masani na fai le malo e look forward e fa nau. Tato me fa pa foi o fireworks. A leo manino tali mai ale minista fa pe mai e leini fireworks le tau sanga le nei. Ona pe o tupe mai mau. O le aso ngona. ale tulanga le sa le se me polifuena mea a fai o le teimi lea o le fai ungo le tau sanga e lua mea te tele tupu mai ai o le sauninga o Christmas ia ma le fatalingo o mea whapapa whawhiwhia e le tunu e lua la mea te tele ia a kasia le nganga o pe o ni mea lofa fo i tātou te whaia mō tātou whanau. O le mea momola se o tala noa tuai. O mō mea mōri. Yeah. Mōri e wha malama lamai. A me se taulanga. Ia le taulanga. E o whaia sa vai. Me telo nui tua o whaia la tō mōri. Whaia ngō mōri o Christmas. O se whainga lea e whaia ainga. E whaia atunu kerisiano. E tus welcome mai le aso le whanawai le tātou whaola o le malamalama o mori e mantua foi o le sile soa whal tātou o le malamalama o keriso e tusala o le afo i mori whamamalama nei te lea e whai a mtanga luanga la tau, i lunga la tau wā, te wā tupe. Al staff, le lau te whawhitei e lo tilo atu. Le a ua le vainga le ala fui mu. Whai a la tau mori. Ia a lona winga, o le mtaupuna na mai al whainga malo. Pi fia pōngsa. Ta pōngsa pēr le ia la tunu ele se bele lei va ia a tunu ala tunu nei kerisiano e fa malama o la foi la fautuanga e no uma e fai peta to me masa fa mu ia le se me la murmuri ai fo e mara o malo fa pong sale tunu nei tato fai tato mori e fa malama mai tato fale e fa na tuaile das falau o le tātou whaola. O le tūlanga whaola i mea whapapa. E mantua whai i na ua suia tātou i le whatūlanga noso. Ma mea ila sa moa o le tunu e mua soile la. E mua la sami sa moa le tausangfo. E sami la tausangfo i tātou nua sfuru nua. O la e whai lotu isi e kalesia. E waka mai le tausangfo. E papai no meia. Mo tangata uma e kumu kaula. E o mo Lelei. Whawhifonga lelei. Mori emo. Le na watu le tatu malo. Sa ilia ne le malo. Oka se tupe alu. Alu le au ngā. Le wo mai whairi excuse o le malamalama. E wha malamalama ia le lalulangi. Wha malamalama. Sa mo vai au ia excuses. Pai o le mea moni a sa mo. Tau te tilo ia. Le ala lau sile le polkalame lea. E ala na whaile polkalame lea. Vai mea le tatu te whaia o anga ale tua ngai. Le o mai whaia la tō polkalame. E tama whai e ta tai ma whauwhaunga o le atu nuu. E toi sa ilini a la tō points. E toi sa ilini o la tō ai. Langa whai o lea, o le palota. Ewe, au winga la i o la tō tua mo oe. O le tasi lea mea matu ia e ta malo le na whai. O le swinga o le taimi. Whai mai le li. E le toi mana o mie sa moa
le muli atu i Samoa te mi ngoto ile la. Toso ro le lenga fo le sa mai ti sifo toso mai le su yeta to waso ma tutuila. Tatu sila to ai o mea o ai le mafau o tangata nei. O lona mafau e su e sona lanu i le lalolangi. Not only in Samoa, a o le lalolangi ato o au na whaia le melea. O le matu vaenga na suia le melea. O le matu vaenga na whaia le melea. Iyo e. Lea la o mai o le manatu. Na tumu Samoa the year 2000, I believe. E sao au. Am I right? E temi pe uma o le whai unga o le aleta o le mea. Mele ni uma. Na tumu wai Samoa ilea. Le tāua o le mea o le taualunga. E taualunga i ai le ngoto ifo le la i le lalolangi ato. Ai no whamasui. Iyo e. O le to iai lai Samoa le mena o lea. O le muri. E whai mai. E a mata i a Samoa. Ia. Nā lo tilo iai. Ma e sila tutoa iai. I winga sui mea leo te manoa. Lea te mwhai a toi te tai i ai lau whaafonga ma lau whaalongo i le te mine i ana porkana mea. Sa mo la tunu. E le ronga tangata sirina vai e se e ai le mafau. I toi ngā tangata ia. Eo e. A e fasili, lea le winga o le siapolo tele. Lea le, e mana tua fo ila o tau Samoa. A o le ilunga on the air la wadi ia. Rehearse. Fai mo le rehearsal. Vai ka fasili ia. O fasili e te fasili mai ai. A wai ki fasili mai ai. A lenga reveal lai le si vai te. Ea. O la u lu ia te oe le atunu. E le fai i lau palota de whaavale aina oe. Longo le mawai e lese mea leanga le o atu le malo au ar to e whaia nā mō li ma le alu ar tupe. E mai la le tani whai mai ea. E tu e alu tupe e mai e. Le lau whai atu tu le pa ia te oe. E le i to tō ngia e le malo pa sese a ila tu na mai. To tongi o mai la tu ila tu pa sese. E oso lo whai lau tani. A na i to tongi e le malo. Ngai ko kongi e le malo. And what do you think? What do you think? E pula ka ole e once pa e ko kongi kanka e ke pula kaka. E le so fe au. Ya. Ora kai me o ko le paycheck pe ko se fai pula ia I longa lima mana o langa me ko kinge ko kongi non pas. It's no longer your money. Ya. Ora tu pe na tero to tongi. Pole a lava malea. Ngai ke malam la o levanga e ia for the salary. Yeah, or the salary 40 hours. There's no overtime. Peke whainga lua ngai lu official le varu sifuru kula, ngai whainga lua le salary ponga kupe. Unless, e ingi whainga pio e whai ai. Ado ke malam lama. Ile tu langa me kau salary. Yeah. E wansa e kokongi o salary, e kele o kokongi o e by hour. Yeah. E totongi oe I le taimi fua te tau pe weekly, fortnightly, po la lava pe monthly. E o whinga nei whai ai. Ai au atu te whaavalea ina Samoa I au tau porkalame. Mai vela I e lau porkalame. E peisi lau porkalame. I au tau porkalame. O mea tu te tarano ai. O sau le analyze. Ia na iau tau menti e whai. Ia. Ora mana tō, la tō feita la malo le malo, ka pongi le mea, na whatu le malo, ke le kupe alu vale fwoi. Asa. Ko mai lo le whai mau o le singo Yesu, irrelevant. O le singo Yesu o le malam lama. Ke ia ko so mai Yesu, so le malam lama mori. Whawhewhenga so o ta I le malam lama mori, ma le malam lama o Yesu. Ko whau ka o koe mo le ola pe pelo kanaka. Ia.
ke le initiating le tale fai atu o lea o ke analyzinga lau por kalame tau faleanga o lo fai nei. Usimena fafunga. O mo tali ngalu pe ava pe papa mai i sami. E tumu le lau fa papa i lungo vaia. E tau leo mai e tanga te tiro mai i o lato fale. O na saula le por kalame o fa lau i loa lau. I o mei o le fa lau i loa i. E le atu nuu i el fatalo fatu el tau son fo. E te tawala na sawe masamo o le atu nuu mo le i le lalo langi atoa e mua i oso ai le lao le tau son fo o Samoa. Ai a roku ngela. Ngal pong sa. E tasi alal me ngal tangata. O se ole kungu nge pong sa pili i o i el kala le. Melana te tele e whala, kasira le whainga, e whala i loa ai Samoa, maki rienu kena kupi al tātou aturu. I leo mai o tangata tā wha mai le vai mai, le aluatu o Samoa le ka mai a kungu. I le lalo langi a koa, e mua so ai le lafa ko au so i New Zealand, Australia, ma sainga ma Europa, ma Amerika. Ai mua so i Samoa, ai ngoko e Amerika Samoa. E pe o le tasi nawa e ngau tala noa foi ma wha soa i aniso le atunu e wha ngau le maria e. O na pe ato e tepa i tua i le taimi o le tari ngā mālo a le fono le na mai atu ne le toko. Na matua ngā lulu e anu umawhio anga. Teu wha matango fie. A e o mai le tala whatai o pio. Tua le aia se mea na whaia. E o inu mā maoto le mālo mano whaanga i le tala whatai. Le whai lai pe e mori mawina. Le vaenga nei o le Christmas. Wa ngā ruru e whai nisi o a inga nuu mawhio anga e wha mori ma wha mara malama. Ia o lātou whai ta wha ai. Ai o mai tala whatai e pi. E tai pe o se nuu whai lele kai pe wha ingoe nisi o se Coast Town. E pe e reise mea o atangi. O aile. O ai whai pule whea ngai ma nuu tūtauranga ia. O ai whai pule. O le whai pule i nu tūtauranga ia. Mo si uso le whai ana whesili. O tō whanongo longo le whesili ni tangata. Tō whanongo longo le whesili ni tangata. E su o pū. A whai o whale tonu tauranga. O ai le whai pule o tauranga. Leanga o nuu. O tangata o le nuu tangata o nuu tūtauranga. O la tōna. E leo le malo e atu teu. E leo le malo e atu teu. E oe. O ai le whai pule whea ngai ma nuu tūtauranga. O le lato, foi mena le na watu foi miliona. E oe. Tasi le nā sao le miliona. I le teu wina ai nuu mai tu malo. Whai lai le o teu wina. O e pau iei. Pau ai le whai pule anga kongu nuu ia. Pe whai o na e mana i mea, ai tu tio mai e su se mea whaaleanga i le whainga maro. Ea, e sa ope se. E usi mai pia na whafu. Ngia mai e. O sa mai e nau. I lona atu nuk pele, wha aulele. O mena e wha. E wha lau ilo sa moa ma wha mumori. E alo kei min hoi o le fongo i o le toko. Sa e mkua pōng sao. E mkua pōng, e malamla makua i mori le o le awa. E oi. Ao nge le pōng sa e, a kasi le me e kele ai mo meo sori ngā tula whalo. O le wha pōng sa. Ia, e mkua, e a fsila tu i. Bai mo tante tau tala ele se mafau. Tau tala ele se mafau. All these years, the same. Apia o le koinga mele mai te mionga ia. Mora kau kala kam whi whaaleanga, ai le mafau. Kau kala ai. La osoa kau kala, ai le mafau. La le mea whi ngā mara malama long kaimi. Kōchi la sila o tau samoi. La le mea maro le kam whi whai. Kam whai e su e sonan lanu i tangata pā lota o Samoa. He mea koe whia kaonga mai kongo e whai maa. E le koe songi oe e whai kai kai o le kungu. As simple as that.
Ai. La lua mai fai me lua por kala me kau whaaleanga, e peianga malama pia I lova I kemi, ma kemi whapengi. So ia ke whaavale ia le whaafafonga al Samoa. Ai. Ku urua por kala me whaavale valeanga, ke rua fiues koe su engi rua paroka I melea. Samoa, ata mamai. Au al whaavale aina, au le a vanga al whaalongo, I mea pepelo ia whaikangangi. Sa ungi le leila o palota, toe palota I le malo whato a wha ne tausanga. Manuia Samoa. Ai leanga o le natura o le tangata soifua, e fia tu lai mai, e whai o ia ma mea whaimwhetu pupula, I so se mea. E nau a ti ngan whanau tu e pepelo e whai a. Ai le mwhai, e sia langa lewa mori mawina ngā luenga, ale whatua tua, I le atua Samoa, isi tama I taimia. La le si pepelo le lako mei, pepelo I le akungu. Mai le la fai me la ua pongi sa e malama umala langi e fia pongi sa o fe fai kusi e mele e tusi a fia me malanga fai ngā malo le anga pongi sa I o town area te ka kusi si loko ea o ki tam fai analyze ia la lua por kala me ka faleanga o fai ngi e le o aula o lo te tali I le lua por kala me tau faleanga o si fa fonga El malo. Ele ngata ele se no fo mai tali le mai. Ah. Ele fia kali mai fo. E ale fai mai mau tupe mai mau. Ya. Ele se me la pole fo pe ana o tal no mo watu. Ah. El a fo ku pe fa mau yang fai ni. Fa. E man tua sa I nga tu pe no. La ko kongi. La kongi la ko kongi. Ya kongi fo o kama e ko ki o ka lo se la wa. Ole ko o ku pe mau la me nga. Ole ko kongi ala e fa so nga ku pe ka fa mo sila. A ole ku u me ka o nga fai mole atu. Mole atu. Ah. Samoa le leia ro pa isi mesia a o I fafo nei le afoi o I fafo nei ia whenga malanga ale malo e o mai le malo o umana whata auto plans ale malo e leni mea fune le whapete au tia ele malo e mai uma le no tana no le lei ia lato o whatsali a fia le mele le fui vevesi me ko inga pore uma le lenka penga io fai fata auto plans al malo matu mai me langa tau le mele matu tio mai ai tau fai langa foi fai mo mai aki ile malo Samo la lau sila mele ni Samo o a faina le o mai o datu ni a foi e meet I supporters ma fai le so fa nau ma vatu se tu pe fai ele fale o le anga I Samo ile taimile nei o le ase tūranga o isa mo se mini o le anga o ingi me kupu mai e wala e a fua ona fa pele te foi mai o ka fa fao o atia ile malo ele anga loto ele ele loko wai loko e foi e kun malanga isa mo lo uma na usu le fono o amea ta oto mea uma ilanga tonu ai onga o le loko e mumusa sai le afi me o le ika me o le fia o lunga fia fai mpania fia mai e kuku lunga fai mamingska fai malea e ngau le sila I le fai e ngau le sila I le fai ai sea foi le utatu te pena le whainga palota e le ngalo e au tapenanga o le luas fulu 2020 just before 2021 ele ngalo e te ure ngana te marone pe o sifi pe o ia yo wona mauti noa de te feinga ai fa nga por kala men fai mai nei uma por kala fai mai fa malau mai leta usanga malore cha pipi leta usanga malore cha pipi e o mai fa le luo orotas men malore cha pipi ia malole cha pipi fia pi o vai o ki a korme
E makua ko ila lo popo lu oru tasi. Leangi ngiva fa solo a koi fa pengi. Esia. E ita ya lauli. Kuangi ngiva fa solo a koi ya lauli. Yoe. Tangata to atasi nga makua make fa solo a koi. Ia lea. Le fia se fulka usanga o parimia. O fua nasa mo tanta ola i se o langa fa mawalunga. This man here. E fa mawalunga. E fia sili. Yoe. E ola fa mawalunga. Yoe. Ioe ila mutu. E moni a vuleno fai atu. Toru ni to sanga. O langi mai ia o e lungali inai. Iata ia. Ne fu te saureli ia. Anyways, o mana utala i mena. Ioe. O isi vanga sia. O la u so atu. Ile lua por kalame lea. Mai mau taimi. Mai so se taimi ala o lunu melang. So se taimi ele misi la u tau mawhaia. E au mai le lua ngā ruenga o lo whaine i le atunu. Ia. O te matua i o wa ai ala iai se whafonga le atunu. Ale no whatu nei. Wa umana whai mai to tongi tupe ana malo pasise. Whai atu tala le ai to tongi. Li liuro man whaingor tala. Wa le to whai mai to tongi ana malo. E whai mai ua to tongi ana malo tangata ia. Le to tongi e la to pasise. And who cares? E ara pe to tongi. O la to tupe. E leo to se tupe ana malo o tupe o to tongi o tangata ia. Vai wale longa se me alo e me le ola kau whaleanga. Param nai samo. O kou sila sila i le atunu. Leo to e fo i atu. O suia le fono. Ai fio sofi fo i fai mele tala i lungo pe fai langi. Wale e se fono wale mfai e fono fitalaina fai le fono. O te sema o na ua mo lia. Tau whau tala e. Ni fongo au ni somo ia menko kilonga usu le. Ia. Ai whakango o fongo. Pua, mala solua. Leanga le meta o le loto leanga sole, e se leanga sole. Whapea urta maloa le leanga whapea longa loko sole. Mo ia na ukala. Ngu whapea urta maloa e le leo na whailonga e le leanga. Le la pe o luanga. Pe se wha mai o mo meo tangata 5 degrees, le au degree holders. Too low le au degree holders. Pe o lau wawai atu. O ila le virus o la o toinga tangata nei le om ka lai o la ko e popoko na foi tala le nga ngana te maro le o le ko ke o ifia ko ke lo foi se malo ko ke le lo se mea wa fai ale le lo se mea pe ia ko me ki ki o mo solo le se e esa le nga fai ele malo le lo se mea pe o le ale ngo pe o le ka mai pusi o le fealua i solo e fia ai e musu susu vai le sami. Wa ben makanga e fa matanga ina le mo tangata ola fa mawalunga. E fa luma ina. E fa matanga ina. Ke lua fiu e ko e fai lua por kalamenga. Oi. O tiu tena le la fenga ima. O le temi o te vai lua por kalame. Ia. O lo sao lea fia mele tatou malo fa manino me fa mala malama me te leo fa leanga si tangata ai o la wanga luenga to analyze whatever you put on air that's false statement ni me ki ru fanya ya fa wow le tatou te jitia O le se mea, kau ka so o al mele. Ala le me pole ai. O le ua ka oko ia tūlanga o me tau tupe. Mo ta pena le chapipi. Le sa au tala no hai fo. Le si pol kalame. Lua sufa ia tula fono. Fale le tupe el malo. La pasia ito sanga
e mantuan tofia o le afin slava lua le minsta ele capeneta tofila ele to fai unga le afin slava lua ola pake ki mo moala le afin slava tol le afin slava tol le ana o dili wai lo al fale le ngol tu per malo te uloa e tu la fono lo sfume fa le se le ni al malo le ana fai mai na tu tu sia il ufficio lo isi al terminale pure se tasfo Queen's Council le lo isi mai o I canate o ya cano ele me fai la tu ufficio na a tonu tu sia tonu le luva aso o le fakale kun palme ya nal pawala le lo ia ufficio lo ia fai na tu filmela o Stevenson ma e pati le lana e la totopea e le tu la folo le lana o fatati ai lumale o le afo io il palmeni ma qua fa ngaule mali di o mais al fa la e le fai la concusia e pula fo o mai lola el to sanga fin se lo fa ma ko e so sangi e afo il tu la fa lo tele no VHST la fonga io il VHST ia kava umai ia goods and services sa abata me ai le venga malo pumba ai o minsta tupe ia samsa iri ai sa limited la le application al fangai e na o del malo falenga ma tumba lo fa lo tele lo wati liai la na mo tu pe malo e fai ai a fo ana ile ai ko o mai ma tu le la connected le fenga malo va ai ma pua ona o mai lola ia le fai tu situ la fono le upu le la tu le tua ma to o mai lo fa la tele ma to mai lo fa la tele le la ta tu fa fonga I sa mon mele la to nga luenga len fai o le upu le fta o neia o le fa la tele meaning e o mai wa ye le mea o lea e iai tangata na whaawawina le development. Le lau toi pa ia le mea lea, le upu lea o le ati ina e. Lea la ua mai, e le whapea mai e empty Samoa. E le whapea e mai e le aise mea o iai. Lea o tatu whalongolongo, mato mai le taimi o tupua ma vai kolone. O lana, sa te utupe, sa minsta o tupe, Samsaili. Mato o mai loa, lal matunga longan fai, whaalau tele. E lei whape mai, mautia mai, le ai ma se mea, matua zero. I tonu ale o te tutuli ale upule ta o development Samoa. Ina ia tonu lo tau fina ngalo. O tui la epa malana HRPP, e le o la tau ni tangata na amata Samoa. Au le la tau mentality le iai, o la tau na amata Samoa mai le lima vai ma le aise mea. A e tango te wa ai le lau te lenga o mawhauwhaunga, ma le la tau wa ai I mea umaia, o le la tau le wa ai. O mātou na le lei ai Samoa, o mātou na amata, le uma nino lang tala le. La tala, mātou mai lo whalau tele. La ko mawhauwhau. Ko ke mai whaku mau e mele, so se me develop, so se atu nuu, so se tangata, e wha wau mea, e wha wau le ngā ruenga atia. Na pasi mai le patani a ke oe, o le wha moe, wha wau. Lea nana e wha wau mai, ile lua se furu toru tau sanga, o launa fo inga wha pare mia. O kine mea. E fua e tau sanga. Ma le development o Samoa. Te tonu Samoa tala le whai atu. A tato wa ai, timing is very important. If you look at a time, and the development of Samoa at a time, e le ka whengai. Fuala is the time yale the 4 years now with the new government. Nalan mele ko kirkiro ye.
le me le linkinga. Me le linkinga fa pekankangi. Isia, le fu le mana leia. Ile ngai kai mi umning makongofo ne malo. Male fa tau sanga. Alu lunga GDP kofu ilaro ai kalafu. O le GDP o le tamau ainga. Increase le GDP lang o amate nei. By 19.3% na increase from 2023 to April to 2024. Wala. Fa'afefelang ko mai o alu por kala me pepelo e fa'avalea ile ku. Aua. Samoa fa'atausanga increase lau GDP by 19.3%. Ai alo ai talafu going down. Mai me kalafa lu tu. E alu lunga GDP para sila lo le talaf. Within what? 4 years only. Wow. Yeah. Ke rua mai marua por karame whape. Ona to rua vale o Samoa. Yeah. Leo ke kaunta inga lua kau whaaleanga o ro whaiangi. Yeah. Samoa, if I were you, read between the lines. Everything you hear from this to here. Every single word. Upurang opikia. Ola. Mato o mailo a falau tele. Wala. Lala me ka ur falau kele lea. Ele fa peo mai o kele fua le mea ele se mea. E o mai ua uma o na fai le vaenga lea. Ele fa peo ako ele ise mo kokua. Ele o ako ele ise mo le vale le fareolo. Ai a whainga ko whaingi whare mai. A whainga ko o a mai kupe whawha whaingi mla vale le whaingi mea. Ana ko mawhawhau. Nga kofi o kone ko ke ngofo ngofo. So se pale mea tura mai le atunu. O lana ngā luenga. Te talo i le atua. Au mai le malosi. Ea, e wha wau ai. Keep moving forward and up. I le eise me ka o se keep moving forward. Ai ki whaila lo. Winga nā le upu o Samoa. O le ati ina hae. Ai le eise me ka o se ati ina ifo. O le ati hae. So if you did something for Samoa, be thankful. Yeah. O tu te mai ko nga mentality nga o matou na le lei Samoa. Le leifa fia o fia ka usanga ko yai. O le ata fa tai Samoa mele. Se temi o mo to te tilo i le lakapi Samoa. O le ata a toa le na Samoa mele. O le picture a toa le lea o tatu wa ai lea o toe filifili ia le lakapi Samoa. O pa i se taimi. O le ata a toa le na Samoa. O tatu o tunu upule e sea e le tangata one and only person. Kolu se fulu fa tau sanga o tuila epa i le lakapi Samoa. 23 years as a prime minister, Samoa. O ke le fefe se me kasi pe lua. Isia, so le ka ke lofa lo kangu. Tati a lofa ilo tatu. Aua ko ke ola whaavalea i lea kung. Aua ko ke ola kau whaavalea i lea kung. A whai ke koe fia o mal i lea foi. Alu whiwha lela wang wha. Ua lewa na te tauna e lea ese ma le social media. Alu e ta pena whaalelei. Louta o lua ma lau whanau. Sa ili whaalelei lau wanga whaupwhai. O lewa na tauna e leto e pia. Langa o lo mentality nga iai. O lo a pia i lungo mea ia.
e le va le un Samoa o lo wali le so no to te tonu na o tu le pa le la o tu le mele o sa u pe sa u tau sa i le titi i le disappear of the me i le le ai se fa mala malama mai o Samoa. But guess what? Wa o tilo i le me ta ula. I le me ta ula. I le me ta ula fa tali i le atua. Le lava ke vesi solo a fai o interview aku o. Ai anga o se ea fo le fa pe o levan ka kala mali ea. Se o se uma se ku ka karso. Pe anga o se ea ka kala mai. O levan fa pe mali ea. Se ka fai makoma o se uma mea. Ka fai makoma fai lele o Australia lele fe se vai lele kai o Samoa le se hasia saunga yo e fa se o mako. Era fai se koma. O levan kaunga lo se alu kanga kai ka penga leilonga i kumalo ka penga leilonga 5 years. Se temi umi. O levan kaunga e ese ma social media. E kele ko e mauangi au paloka i lo saunga fa valea kanga. HRPP le o tano atu. E le o le awala le maua iau tō palota. O louto o mai e wha valea le atunu o iau tō manatu pepelo. E maua tō palota. Pe a fo ingu tangata i ilo nei tūmalo. Te pena, le leoa, te tano i le li, a mai awala. E le o lunga i e whai iau tō wha, yoe. E pauala mea, ma ko ke le ngofongo foi. Ma tau te le no fono foi. Yoe. Langa se manu sa moe masofa pe ngai koe kule mai. E ke kula mai e kome ngisi lau lifestyle. E lau lifestyle e kome ngisi. Communist. E ke fiu e wha matala i o mato mawhauwhau le me taura. Conflict of interest. E te fiu e manuva mawhauwhau o tangata. Vanga nāre tangata e fia whaavare valea. E le te tonuina lau mea na whai i le atunu. You as a leader, Prime Minister, your son, CEO Finance, and your son-in-law, Ilea, Chief Auditor. Wai whauta o iai. Mea tautupe. O tū whaakomenisi nā uso. Ta uso atu lau sunga te tei uri tuangai. Ma o tō umma le HRPP. E te fiu e whaamatala. I'm telling you, e te fiu e taupolato i ngana pe te nanu, pe te wha Mexico, pe te wha Amwha. E le ese le wa ai e tangata ata mai. Lau mea na whai i a Samoa. If I were you, Samoa, manatua le mea lea. Manatua le mea lea. Aisea. Kau ki awa le salua ila lo o whala mea ia. O le mea nga whai i kumaro lea. Very communist. Na mai le e tau whai e na nā whai mai e le sipisingisi anonga kari. Conflict of interest. Ko sila o tau Samoa. Tau sila o tau. Ke ingo le au vale ia o mai whai mai e. Leo mai pala lau vale mai whai mai e. Tula e parte te sili. Ta i sili po na ua o whapengi la ku. Kai sili. Kai inga sili. Le mawhauwhau. Aua ko ke le mawhauwhau. Ke whiuanga ngā le whaasi i auolo wakari.
O te whawhetai ale minister na me sea lo tari. She has guts. Yeah. To remove your son from the board. Toi au ili ni me toi tala noa. O a mena mana me e o no pifa. E sau fa i e lo tari I SO1. A chairman. Pule tu pela tunu. Toi pule me no pifa. Lale mafofa. A chief auditor lo tari. Board members, new board members, laka pisamo. Si uso. Papali John Taimalelangi. Lewa vai atu. Lewa sa fai mai tonu I. Paua leo lautala. So atu ia te ole uso. Tau tuana ma oe le tatu tumalo ma le tofi o le tumalo. Alofa. Ilo uso a olo tule mai. I tonu le pale mene le temine. Aua ne I whaongaina o I tonu le melea. Pei o le selo e la vai. Sa mosi le sila. Le ale mea uto vai e te malo lea. E sui mea. O le manatu o tangata Samoa. Sui ato le poat sui ato e maia. Ala to vai e. Le ale mea le to te vai e. Sui ni ai tulaiti. Ai tu mau o ia. Esa tai fono. E sau ia te ia whatonunga o le lakapia le tunu. E ari kako Samoa. Le mawhai e kako remove ka mano le mai. O lona winga ana le filfilia ne le tunu I le whatutua I le tua Samoa. E tua e ala tu le e whaifa aperta tōtunu. Ya, nang lela wo ka pusa be ka o ye ke mi sa fa pe ke fa muli tu ye. Lela to ta pen mele e nei me ye ko e. O minister o la fonga e te ala vea. E la fai teams. O le whaingale na e whaai loa a tili ai. Whaatau whale o loa I teimi uma, e aso uma ma aso uma. E o ko meki ale o mea masingi o so mai kai ia whaamamoa. E loa ngō fia ai la o whaai o la whonga tongi mai le VHST I le tātou malo. O le ala wala wakupe e whai ai A wala fai tupe. a wala moa. E le la sa mea ngai pawale mea le o koe whaasoa. E o mai tami ngai ele I whapea ua whaisala tu ngai hoinga. E sa ili tupe na lawa tu e whaasoa so tupe. O mātou na tape na uma ia vai ngā tupe uma. Mo fuanga te tau o tātou malo. I le la sa mea pole fua ngā mea whaamamoku. E la kokele I sueangi. O mātou lea patatia ia. O sa mo le ia lo tu fa fonga me ia. O a tu pentus wea. O a tu pentus wea. Awa me tanto foi ele taimi então no foi le malo. A pentus wea o lava tu pentus wea. O lava for 23 years in power. O leva. O lava la tu pentus wea ile nei taimi Samoa. E o tamai tiche le ki pia pau. Malama le leia I kala ia. Ai. E o tamai tiche le peritomeina. Malama le tala ia. Ai. Ko fau ko mer ko fa leo kangaka. O a kupen ko fa pukua. E fa pukua le ko ngi e kalafu. E fa pukua le fa ko se valele. Pe a fai o le ko kifina. La le meko ke pipelo I vapea. E fa puku la fa puku fia ele ka o le valan ko fa ko se valele. Pe ana fa pe o lava tupen ko fa pukua. Ka ingo ele pipelo le ma fau sole. Vai. Foi ma fangi anda weo ko pipelo.
Ai mafangi anda weo ko pepelo. Ora manga kua o ko le va le tanga tai le omi o ko sa fa ile pawa. Asi vera pawa yo ko ben ko fa ko pe fa le. Le ra wo mai le malo ko ko ngisa o te fu le lavo te fa yetu Samoa. O fa fa le ata tu fa longo. Mata u fo ia langa tupe fo ia lima e pe o no le no fa tu. The same amount of money na fai ele la tu fa soa. The same amount of money ngau mai ele fast fai e fo la tu fa soa. Yo. O tupe maua le atunu e a fuem tupe ia tatu e la foatu. The same amount duty taxpayer. Pa solo e me uma tutu salele tupe na la tu nga lue. O tupe wala nga tupe fo ia. Lenga nga no tu nele fenga maloto nge itaraf. Alu lunga le GDP palasila e fiu e sisi o in mele. Alu lunga le GDP palasila lo la itaraf. O fela me mai kam fo fa asukan fa longo tan samo ia la ku pepelo ia. Ka ingo e sole. Ka ingo e. Mel ko fa valem ka ukia. Mai. O ko fa valenga ia ele ipelia. Okay? Mo ela ko le fa yaku. Ko fa valenga ia fai papa usa o ko fa valenga ia. Fai makipi me ka ko yo e o fai fa penga. Vai eu ko por kala me mai le ker fufu fa pe. Simela fa fonga, ko fa fonga ia ile. Awala ia le ai buri ia ia la to mo se le ni fatino ia ngala. Alo fa tai. Ua tele tala fa avia I lunga le social media o penga te fai langi a mai se fo e lau fa salau. That's my airport. Fa upunga lea mai le minista o ngā ruenga olo fiti va ai. O lea sa ulangona wa lewa na ita ia le tunu e sao a tono lo fa pe mai o la represent ai Samoa e sao lea fa upunga. Ele tulanga mo ia. O te wata umai aku kongo e minska. E tau tua mo le tunu. Ele ngia ngā mea e loke. O mea e fai mo le tunu. Le mafua la na ale wotala no ai fa pe e mea. Au ke le lo po o ngā silafia. E makanga le tala le name. Wa pe falling on mai ai. O ia nga fai mea ia, o ia nga fai mea ia. Ele nga kupeng fai ia. Le voi la tangia mai I. Ele se fea o kapena ta ia. Ia le ki ala kulai mai fa le vela ia nga kulai mai ngai. O le fai o le mela o ele fai nga le na se airport o le me se vai kai. E ki mora o le vai kai. Ele me fai nga le na se mala vale. Ma la mela fai ele me fa pe o la ele mala vale le kirele le fa malo. Ele ni vale le o amo. E se ku ni. Le mo mo pepelo lo fisa si le la so mala vale le se le vale. No le ma fo kala pepelo ai. Le wa makang sa fisa si ai kala saun mala vale le se e lungo vale. Ai o mangeso ele ngo foi o ngi miskasole. Foi a toi foi. Ai o mangeso ele murio o ono I kana se fau ka ia. Tau sila o to I mea fau o tangata nei. O lewa na malanga whawhia la tō. A ono nofo mai tasiva sulima malanga whawhia ile whakanea. Ewa. Ale mawatala. O le minista ta maitai. Na alu I lunga e whai masui o le malo ile whaau unga. O pali I tiantai malilangi. Ia wala. O lai lunga malanga wha malo ele ia ta whau. Pe o foi lunga na vanga ele ele io e tafafao langa o tau tala na o whaonga io e whaaleanga I le whainga malo
a foi i o tau silafia e le tango le whainga malo i se tupe se sene le malo tutongi e la to pasese e whai ei le fale e a fuai o nau mai ia i mātou o supporters a whaina foi malanga ai lo na lafo lau sau se lau tala whaftai le atua ai a whai te support ai foi malanga le ai ma se mena whaia le kalaka koe whai le kalaka koe whai Amerika whapeke e ke support ai foi malanga ele ai ma se mea ka kunga whai e support ai le ise $10 te tala e lafo na se mea o tou ia tu te whaaleangan malo o mātou supporters o mai tatu whilo ai o le ale mea o mātou maua o e whai ei le whale na ua umantou whai a pētesa na upe pese tangata fōu pētesa ai ai lafo foi la uma al pētesa lafo foi la uma al pētesa ai ai ave no whai atu ele i tu le epele am tanga o le hita pipi ele i tu le pela tua uman form up le hita pipi ai ai so e fo umara la wanga ia ai ai he pe pese uma au fo dai mea ki ngai kanga a sau ngai le lilo di mongi fe me le ama so songo ngai ko ai ko Kele kanga ka sa mo leko ke fa fong mai o to ko ma tu a sai fingol fale le ala o mai ir finga malo ir fa tu i le tu sa mo i le finga ta ai fe lima o le malo e fe ta ngofi i tupe ale malo o ai le suru yai suru ma ia matou nei supporters a e fa longo atu la o e supporter fast na o lo tau alanga ai le la forsa utupe na fa no le loto ya by the way o le mea ua fai eisi tatou umana tatou pe pese fifi ai mea ua fai eisi tatou taulanga na ya a e ari Samoa no fai maritala no winga o fale pese hotel fai air condition fai me fa pena e te latu e moe o ele te latu le diaspora le te mananga tu fafu ale ai vale ai loko da vanga ai Kaya wa enga foi ka fiola se fenga wa ule la fai. Api le fefe se mea. Ya we. Fapi e sa ka fa lenga fanga ka ika. Ke sa ka fa lenga ka o filo ka faku o ko lu ka faku. E fiu e tau fa lenga. E siuta po nacha si mea ka ko. E fana sa o tuale mtau. Ya we. Ia leo vevesi fe me yo e ka fa fama so e kupe ai kia i malo kia i se ko ngavao awa ko pa u fai ai de vai ngen mano o tala i lungo le loto ina a elelea ia o mo linga le malo kia i ko ngavao ai po ala ko pa u fai ke ange fele vai ni mano ia pa i mea sa utala i tangata ia e whaasoi sā nei lunga. Tangata na support, ioi, i e whaatuatua i le tua Samoa, di leu mai le whaatuatua Samoa, uarna le whaataun uina mena, lena muli. Ana le whaataun uina, ita loa mabise. Tau ai maa mai le whainga malo, talo whai, Kalo fai oe le te whaalongolongo mai lau porkalame. Mai oe. E te toe salamoa e. Le ai aku seaunga. Oe. Whawhewhena whai oe matai te urisi whai. O le mea o iele o atu tangata e asi atu. O a whaalolonga. Va oe ma oe. Oe.
avatu au whaalolonga, e ai. Halu ma whaalumanga. Aisia. Aina le maua lol mena e mana oi, you turn around, ma whaaleanga ar whainga malo. How dare you can do that? Anyway. Na so rusumal valu o le masina nei. Na so umarik sumal valu. Lua 28th, after Christmas. Fai ele siva ale a o sa USA. E ta ua o le nawelunga le flyer. E fa taulau tike $20, pe a e fa tau latu e te unua tu whaitoa e $30 e te tutongia. Tatu fia fatasi ai. Po rasto nai, e se rasto nai la sau, a le rasto nai on tu atu. A toa Samoa, ia, lea o le a fia oe i le o le io o le Christmas o le io o le tausan fo. Umar Christmas tatu fero ai. Ba tatu foi spese. E se fai se inu sina vai. Ia ona fa wa le tatu le te umale oi fatal. Le la fa le te titia le fa on sai le la sai te pese. E le fa ngal lo su fai kula le. Ale tulanga mkaukia nga le atangia mai i. Ele ia ma se fe au el cabinet e pula o lo ia la me fa. Pe sa o pe se ya kulanga la ole la mele o kula mengei. Mo kwa ke le fa le kongu le kula mengei. Ele nga o il mala vale el kise o va ya ma le pepeo mori. Wait a minute. Oye ma foi. Le te leo fa le tonu le ia. O le ale te leo fa le tonu le fe met maro le te leo fa le tonu. O le mista o. O le ale te leo fa le tonu. Te o mai ese leo mai o te leo fa le tonu pepe moli. O ke alu ese a Samoa. Ele ai ese o le alu pe moli. Alu pe moli. Alu pe moli. Io. Ta ua le lolo vai. Alen tua e foi lunga tatu malai valele i lesi vai temi na matua lolo vai atoton. Io. Le wingo ia fa matalanga Samoa. Le fesili le di len fesili nei. Ai ano tala tatu o fa pu lo le li fa fesili le se o fu vai o se Ke fa longa ko fesili. Nga mulianga. Nga mulianga fesili. Le atotoa o le ngalu. E ni ngalu nga atotoa i lalo lande. O le lua ngalu nga o fai i le terminei. Le o fa leanga le minsta olo i lana i lona tula i mai o ia o le minsta. Le mea matu ia o fai. Na ala na pe to te nufo fa pe o le mea matu ia ma le onga mea. O auto mea fau. O tau ai e te mai tai lea le pule si Samoa. Nei Samoa. Ia. O tau ma le o sewa o tau ngā luenga le fai. Tau te tilo whapea. Whapea. Ko ke maka iku solo. Pe iai sina o pū na malo. No tau tango file le mongo i kouri me sai whapukele. Leanga ia me ko ki whaia. Leanga ia. Mea ngai whai ka maiki ele ia onga. Ea e. Mola, loko ele elea. Ko ke maka poangi me whai ele mista. O a me whai ele malo. Ko mai lo le whawhele lei mai lunga i. Ai vai lai file mua an malo. Mea nara tangata poto. Te loana po. Whanongo longo whale anganga wa ue. E foi. E polo tu kanata. Whanongo longo po o le mea, o ta ata. E na pa ilo to lua malau whanau. Pa ilo, sa tolu major, meien pa i te malo. Tilo, e te mina, vai melo to lua e tau.
Io, mana io non talan fai mai ciao. Io, mana io. Mia, chile. Aua ni mau vina lo timi. Aua ni mau vina lo wemi. E talan no foi tai au. Calm down, fai. Io, le la o vai mene eso. Mana ia tala. Mana ia tu alalo. Io. Au le mea na. O winga ia. O leo whaasafua mai lunga i maunga te tele. A ngai mai lalo tangata nei. O le mai le ua pisi ai followers. HRPP, te le fefe whai atu tala le ia te utou. Se le strategy le koke whaia. O lea, o le tau wha leanga o le malo. Sui se whainga tu te whaiai. E le work, le tau wola tau wha leanga o lo whaia nei. Iae. No so atu a whapea, HRPP. Ena. Lela tau sa solo mai tutuila au tau whainga. Lela tau tam whaia mai isi ko vana fau o iene. Whapena. Leo te whaaro noa tu hea tu tala e whai. Tau te tam whaia whaaleanga le atoa o Samoa ma le connection. Tu vai o kuko meo lo whainga. Ko ke kam whaia sa ili le waa na watu. Le ima se mea. Le mangi drugs ngā laku mani ngā waa. Ko ke kam whaia sa ili i le senior. Me ko ke leo is whainko mea ia maukingoa. Ko mai whapepe o ko o vale whape nunga i. Ko vale whakaikai a ko mea lo whai. Tō leo ke mana tua na tali le lei le minsta fau alo. Ina ufesili le li lea. Fesili le li lea. Ile malanga na. Lea tali fau alo. Manino le lei. Le iei se mea whapena na alu e saini se whianga inga ma mea ia. O iei ni whamao ninga o tō masap salonga. O tō masap salo ona ole le tali mai o le pare mia i mea o tō te. E le controllinga o tō pare mia. O tō titilo la iei. Tō titilo tu iei. E le o ngā o le tangata ia e te le mawhauwhau. E le o ngā whaatali i le taimi tala whiangai. E tu te o mai tam whai e tutu le hawhin wha o so la mo le kari me mele, la mo ko le kari me le va, la mo ko le kari me le whasera weka, la mo ko le se leo fe mele mele. E o whara le li leo me la pōkara mele. Me ai o whai e olo, o le mga ko olo ia. Ke e ofo o kama whai whesiri lea. La ilo le leia o le tala a olo. E malama i so stanga, le malama i fulang kama ukulepa. E malama o mai ia. Ja. Tässä rupesi. Voi mennä olla ilja. Vaan umatura tautu moi. Oh my, oh Touma, fia ma pepe se, oh my tato I pete ma. Tato te iloai, ua whanau le tu. Oh my tato wifo, oh my tato wifo, oh my tato wifo, ile ali, ole tua moni, le malama. Soifua mai oia
le taupo. Ole atali na whanau mai ia o mai a tātou ifo. O mai a tātou ifo. O mai a tātou ifo i le ali. Pese angelo, pese mavidi, pese la toma Osana ile atua o afio o maya tatou ifo o maya tatou ifo o maya tatou ifo ile Ia, le sungari falfatu enari, ia, ma le tasina o ana pese. E mta pule sina na le tau pai momoti ai. Le laka pisa moa. Lea ua whafonga sa moa ua au mai filinga o le tatou laka pisa moa ia ua to tele sui. I lava sui o lo tu mau to a lua e pe to tonu. Tasi lea mata upu sa moa e le longo le lei le wha longo le tunu o le laka pia sa moa. Na o pa ia i le mata upu lea. So le se langa e whaati ngā ulu a. Tasi le mea sa moa a oa ina fesili le tunu. Lan mo le mwhaitu le e panadu e se mai. O le ale mea o le mwhai tu le e panalu ese ma le laka pia le tunu. Tau te loa. Sa yeila uo na apply le tulango le CEO. Le ato e maua se teimi mati tue fitara no ai. Ona le maua. Le ala e maua le li le sa le HPU. Le awa le li ifo le o le sau mai le fio anga o sa le longa i sawai. Seu Manu Douglas. Nau Chang ia po fia lava. Au le mo li mau le atunu. Le aise ngā luenga na whaia e le tangata i le high performance unit. E pio ina e develop mai ai le aise ngā luenga le tangata na whaia. Sila foi la results o tatu au. Ia o fea amata mai ai. Au le anga itoni. Se tasiala tava ai o neme uma. Ai vai foi la ia o matanga o matou motu me savai. Au I le na faia ina mai ai to I lalo mai ai le 5 tau matau o tu ila epa I me tau tupe. Oi, o sili epa. Falau tene tatu wa ai mea ia. Ia. Leanga o ta malo le o sili epa. Tasi le ta malo na whaia onga I le atali I leo tu lepa. Tasi le ta malo o le 5 tau matau leo tu lepa I lana no fo inga o le mista tupe. Na matua I to I lalo popoa I le tina. I le mista. Toe tu ma toe va aisa moa I le wha solo ngā palasi nen palasi ai. Ia le whainga malo taruai.
o mea na palalasi ia telo minista palalasi a minista faamoemoeina o minista faamoemoeina atu le pa o la'u ala le titilo na o a'u i le uni i lakapisa mo lea. It's all about porkiki leanga le fai kongi. Yeah. Na ona whaapia whaatanga minoi le sivanga, the same people. Au te alo whala langa lu te watu le yema si uso le tutonu. Papali i John Taimalelangi. Iyo e. Antar si o whawhonga mani uso. Whaia mani poto, mani atamai. Leanga o mea tu i pala i le atunu. Ya, e tau te loa le i unga o na mea. Ya. Tātou te loa. O le fesili tele ai i le mea lea. Tu le epa. Ai se anu ele alu se malaka pia le atunu. Le ai masesi a e tango nei a maisau fesili i le atunu. O ai e mana na o te toi nofo le laka pia Samoa. Na te tonu le tala le fai atu. Ai se a. E lo toi mana na o le atunu ia te oe fai oe ma te fono le laka pia le atunu ua palasi maulalo. E a fua mai maunga. Manuia e a fua mai fai maunga. Ma lai o le nu. E te le fina ngaro malie, e tu ure nuna kapia le. Nā me o le mwhainga e se man la kapia le kong. Se au la kapia, se la kapia ko ainga. E le o haru lunga la kapia a sa mo i lau leadership. Le ai. Ala lal mo e musu e keru ese. O le ale mewa e musu e keru ese, male la kapia le kong. Ke le loa le pe fa fenga fili ngai tanta sole. Ia lela o CEO vai le mea whinga tā le Samoa. O whana mawainga, Vincent, sa ngā lua i lalo le li lea. Sa ngā lua i lalo le li lea. E iai o atangi ai, se improvement, o po se sosoani e le li o seu manu lea. I lungo ngā lua ngā tai, nā tangi ai. A wā ana ngā lua e whaka, tasi la tō rua lea. Ana i se sosoani e le li lea i lunga le ia whana mawainga. O ila se suinga. Peitai, i lea le wa ai ape ana whape o atunu whafone, e fail uma la no inga. Even tu le epa fail. So le mea na wa ile tunu. Replace atoa le board members. Le li le sa le wo whaingi ma CEO. Le ala ka kuwa isa moi ko inga me whapea. Le ala ka kuwa ai ko inga me whapea. O le ale environment o tu le pale tonu to finger ko miti fo le. Te le loa le te va tu le foi tu mai le ata o le li o le msi o te le lopo ko filfilia pele ai. Ai a fai o to filfilia. Le ala me filfilia ia John as a lawyer o le loia o le mea. Ale ala me sa fai i pe o le lava sa fai. Ai o la umata o pure o te tam fai na ia tu watu ile atunu. Nan me o le fai na vesi sa mo tu le epa male la kapisa mo. La o fionga minsta o ese affiliation ale tato department fo o le malo male la kapisa mo. Le ai fo se mea kasi fai ka kumar ia tu le epa.
Ia. O manatu Samoa. Tu isia tau puia. Mo tau. Tamaitai Palmia. Fia me. O le au ngani ala pumate. Tei o malam lama foi matou le mere telenga ngana mai ai. E pau ale o le tala. Si fa manino mai ai a Samoa. Pea a fia i tonu le Harmony Agreement lea. I lo lenga ngana mai. Ai a fai o lo e whatalitali i le taimi moni ma le taimi sao o mea uma. A fai sao. Nuinga o le taimi o le atua na e te whatali ai. Al fisili. O a fea tatu te lo le taimi o le atua. Na ona tu ta oto te au tafa. Au le au te lenga o le tautua mana unanga lau si fonga o tai afo. Se lau 5% lo matu lango ina. O lo to a file mu. O lo le tei i mautau whaaleanga o lo whaianei. Ewe. O e teanga i anga whatupu. Ewe. Fai malie, fai malu o faiva. E whapena foi le fionga i le sui Palmia. O li mta matai o le kapeneta. Ewe. O minsta lango o li mfai pule. Fonfitalai ma sui fonfitalai. Lau fionga te te fono. La uli la mali toa. Ta sile me la uli. O te fia i loa la wafa mole. Langa o lewa mai le whaaleanga ina. Uman whaaleanga mai malo sofa. Le la uli la mali toa. Mau se taimi. O te fia tala noa tu sa. Pe sa o le tala lea. Ua le whamasinonga. E le tue whaongaina le sofa. Ai o te talitonu. O anga tau whaaleanga. Malo lo tele. Whaftai le whainga malo. Ioe. Whaftai le finau. Whaftai le finau. Malo, ioe. Le toi tasi ar tausanga. Ia tatu toi anga. Ifu le tatu whainga palota. Aua ni iaisi nga whaamawalunga o seisi. Talo le tangata i lona whea pitolunga. Ioe, ta pena wha le mafofau loto maleanganga. Ia wale o mai o teimi o le palota i le nātou sanfou. Whai lo mai, si teimi o momua, e pe mwhai o na mātou palota tui whafo pele ai. Ale ai, e hotu ai palota i tonu le tātou nuu. Ia, o na whapele se manatu, tu le epa marina foi tū o le vaenga o le tuangai. Ia, ngai whalei i se tatu whainga maloto tasi tau sanga. Upu ua aluatu, o le ote le matua, e le o se tau whaleanga. O upu tū usao. Ioe. Masani foi na tu leo, pe le ote, pe o toina, pe o lom tu o tetu. Ia le na. Tatu whelo i tau. Samoa, manuia tele. Ia le tatu whainga malo, le palemene atoa. Ioe le atoe ma le tuangai. Manuia foi. Lau o fionga, i le au ma malu o le malo malo masiofo. Manuia foi, ia auto sui tofia le sunga i le mariatoa, whamausili, mōli mariatoa, lau fionga i le tama ainga tupua tama CCF. Ia whape foi ia le tietia, o tietia mapurisua. Ia la ulu, tunga la ulu tietia mapurisua. Manuia o tau whaiva mau tau whatua, manuia o tau nofo mai, i lea fui tau whinga o le malo. Ia, le au whainga runga tofi le tua siwa se whatauranga. Sa moa poto, sa moa atua i nuu mawhioanga, ainga i matai o sao, se yo orawa i sea pitu i titi. Manuia sa moa alofangia le tatou atunu. Lofa te lea tu si ufonga o tai au fau. Tatu tu e whilo i rotau o masani. Tu le epa whaftai li o sua. Soifua mai manuia.
so wafana wai le pepele anavalo ia oya ole mesia le fetu wafalo mai betele ema le ai o Yesu uafana mai kirisimasi na mafuai loloto uafia fia Bese alleluia Let's amale anafat aliai Bea uafana mai Loanganga iaf amanu Le pepe o Don't faola uafana mai Elisimasi na mafuai Olevi inga imea au pito alunga Besele lalo langiunga Le pepele anafat aliai Le tua ua ia amai Le faala motangata uma Le atoanga le alofa O te pese ai mawhawhetai Kilisimasi na mafuai O te pese ai mawhawhetai Kilisimasi na mafuai O te pese ai mawhawhetai Kilisimasi na Goodbye, my Seleni, ole a o te a. Folau le basa, le ali e pule I meleke, le ingalo mai Samoa siuta ele. Mai mana tua mai pea leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingalo atu. Fonga, fonga, my Samoa.
my side.